Ya Allah. Ini iya. Ini beli rujak 2 jam. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah Gusti. Ya Allah. Aku rasanya mau putus asa deh. Li kamu nungguin dari jam 12.30 loh, Pret. Oh iya, ini kan tadi 1 jam aku kan kayak mau harganya udah naik lagi. Ya Allah, Gusti. Nah, ini yang pedas. 20.000 kembaliannya 3.000, berarti 17 ya? Iya iyalah, Pret, 20 kembali 3.000 ya 17. Ya pedas. Tadinya mau serut, ini bocah pakai minta. Oh, gini-gini doang, ya Allah. Ya Allah. Apa nggak? Ih, Ngantri. belakangnya kita aja ramai banget ya, Naya. Nih buka buka, coba cek. Kayak apa sih bisa ngantrinya? Iya Allah. Kirain kamu main kemana gitu. Makanya males beli rujak di itu, orang tuh kayak gitu males. Makanya kalau mau beli rujak tuh ngumpulin itu. Seenak apa sih? Udah nggak bisa ditinggal pulang lah ini pesen. Iya. Kalau ditinggal balik aja dia nggak mau. Iya nggak mau. Cancel. Walah. Lihat. Sekarung. Bawah. Dari sini udah lah. Ntar ada orang yang Guys. ambil Orang itu apa? Buat tatakan. Seenak apa sih kok bisa ngantrinya? Ada yang mau apa? Panas. Lah, leprek. Ayo, Pak. Ya. Ikan. Ntar. Nih, adek katanya minta Coba dah. jambunya. Cicipin dah. Deh. Lah, tani kotor lah. Lah. Gimana? Kata-kata. Cut. Cut. Ya Allah. Tukang rujak tuh bisa antri teman kewong. Nunggunya sejam lebih. Allah ya. Itu orang nggak pernah duduk berarti ya? Tapi orangnya cuek ya, Bre. Ih, santai. Padahal orang Jawa tapi pengen orang ramah. Orangnya cuek. Kurang ramah, kurang. Ini yang namanya mengutamakan rasa. Banyak Emang sih banyak banget. Di antara yang lain-lain emang ini orang paling banyak. Cuman ngantrinya. Ya gue, anak-anak yang antri kena kayak Ini paling males kalau ada orang beli, kita udah ngantri, ada yang datang di belakang kita. Pak, satu ya, pedes yang serut itu. Loh, kan jadi pesen duluan. Setelah ini gitu. Yang diserut gimana maksudnya? Diserut. Udah dulu guys, mau menikmati hasil jerih payah ngantri 1 jam. Ya, kita makan dulu, guys.